To get the trophies on PS4 Pro on SSD hard drive, you need to go back every stage into menu and continue upcoming stage. One try, no restart. Hello all. OMG, platin. Forsake.